Dyma'r adeg nôl y 1999 pan guddiodd y lleuad yr haul a fflymio rhannau o Brydain I dywyllwch didew am rai munudau yng nghanol dydd. Bryd hynny, nad oedd y tywydd yn berffaith, dath miloedd I wylio rhyfeddod yr eclips llawn. Cyd-ddigwyddiad cosmig yw eclips pan fydd y lleuad yn pasio rhyngo ni a'r haul, ac mae pob un yn wahanol. Maen nhw'n taro gwahanol rhannu'r ddaear, maen nhw'n para gwahanol amseroedd. Y rhai gorau yw'r rhai lle mae'r lleuad yn cuddio'r haul yn gyfan gwbl ac mae'n mynd fel nos yng nghanol dydd. Mae hwnna'n digwydd yn yr eclips ar ddydd Gwener, ond dim ond mewn ychydig o lefydd a dim mynd mewn poblog. Felly, yn y wlad yma, yng Nghymru, byddwn ni'n gweld bron 90% o'r haul yn mynd, ond bydd I ddim yn troi'n nos, bydd I jyst yn dod fel diwrnod cymylog iawn. Yn wahanol I 11 mlynedd nôl, bydd yr eclips fori'n digwydd ar adeg pan fydd llawer ohono ni'n teithio i'r gwaith, ac mae rhybydd I yrwyr I beidio ceisio gwylio'r rhyfeddod tra'i bod nhw wrth y lliw. Mae angen I bobl fod yn ofalus, ac wrth gwrs bod yn ofalus am blant sydd hefo nhw, y ffordd maen nhw yn ymdopio traffig, gyrru yn arbennig o bwysig bod nhw'n stopio wrth gwrs, mae'n digon amser, ystod nhw eisiau mwynhau y digwyddiad. A peidio trio tynnu lluniau, peidio trio gweld y digwyddiad pan maen nhw'n symud, a bod yn ymwybodol beth sy'n digwydd o'i hamgylch nhw.